McDonald's Christmas party. Here we go. Marcelo Clan, McDonald's Christmas party. See ya. Ay, andyan na pala sila. Nauna na pala. Ay! Okay. Hi, Princess. Merry Christmas. Ang ganda-ganda naman ang suot ni Princess. Hi! Merry Christmas, Jacqueline. Jadi sabi namin bubuhatin namin magbubuhat tayo. Wow! Pata. Ay, ang ganda-ganda. Yes, Lola. Yes, Mag-hi lang ako sa lahat. Hello. Merry Christmas. Hi, Scarlett. Hi. Say hi. Hi. Oh, cute naman. Ano si tita? Christmas party! Yay! Ang mga bata at... Isip bata!